tõsisemaks minna, siis enamasti kipub ikka nii olema. Eriti praegusel info paduvihma ajastul, et kui on kaks eestlast, siis on kolm arvamust, neli tweeti ja viis Facebooki postitust ja neist kõigist tehtud kuus pealkirja erinevates online portaalides, kus arvamused juba kardinaalselt lahknevad. Seda parem meel on mul siin täna teie ees seistes öelda, et kui eestlased mingit asja tõepoolest peaaegu üksmeelselt väärtustavad ja hindavad, siis selleks on kodumaine toit. Jätame selle teise eestlase nüüd kõrvale, aga kui sortimendis on olemas kodumaine toode, eelistatakse reeglina ikkagi seda ja mitte importitud toitu. Nii on see täna ja oli eile ka ja ma loodan, et niimoodi on see ka 10 aasta pärast ja 20 ja nõnda edasi. Kuid see, kas see lootus täitub, see sõltub väga paljuski teist siin saalis ja loomulikult kõigist meist siin riigis, sest automaatselt täituma määratud selline eelistus alati süüa kodumaist ju ei ole. Täna eelistab kodumaist toitu sisse toodule 3 inimest 4. Nii oli see ka 20 aastat tagasi. Aga kui toona eelistas importitud toitu vaid 1%, siis täna on nende inimeste osa 7 korda suurem, 7%. Ma tahaksin küll peamiselt täna rääkida kõigest sellest, mida teie toodate ja müüte nii meil kui ka mujal, kuid ma arvan, me peame rääkima ka selle impordi asja lahti. Luban, et jõuame otsaga meie oma toiduni jälle välja. Impordi eelistamise kasvul on vähemasti 3 põhjust. 2 nendest on objektiivsed, 3. ma arvan täiesti mitte. Isenesest on loomulik, et põlvkondade vahetumisega vahetuvad ka maitse- ja tarbimisharjumused ning ilmselt just seepärast eelistab 30-aastastest ja noorematest importitud toidukaupu iga 6. Teiseks on möödunud 20 aasta jooksul meie sissetulekud nii palju kasvanud ja ka toiduainete tehnoloogia ning logistika palju arenenud, et import ei ole enam automaatselt kallim ja kättesaamatum kui 20 aastat tagasi, pigem on vastupidi. Ma ei arva, et see oleks ohumärk midagi negatiivset, kuid igatahes on see asi, millele toiduainete tootjad peavad mõtlema. Me peame mõtlema sellele, et uuel põlvkonnal ja tegelikult reisimisvõimaluste avardudes ka üha suuremal hulgal nendel, kes ei ole enam nii noored, ongi palju mitmekesisem maitse. Nad on või siis meie oleme reisides kogenud palju enam erinevate toitude maitset ja me tahame seda ka kodus uuesti kogeda. Kõike kogetud, aga meie sortimentist leida ei ole paratamatult võimalik. See ei ole mingi etteheide ega ka süüdistus, loomulikult ei ole see ka mingi uudis. Siin saalis viibijad teavad seda ise ka suurepäraselt. Käisin hiljuti Põlvamaal ja ühes väiketööstuses pakuti mulle juustu, mis kriuksus hambal juba üsna niimoodi nagu üks õige halloumi juust kriuksuma peab. Loomulikult, me ei saa seda juustu mitte kunagi nimetada halloumiks, aga maitse oli hea ja ma ütleksin, et ka üsna samasugune. Meil on näiteid tootearendusest, kus te oletegi hästi edukalt kohandanud üleilmselt tuntud retsepte meie tarbija maitsega. Või mis veelgi parem, olete mõelnud välja ja pannud purki, tuubi, pakki ja kotti täiesti uue ja meile omase asja. Selliseid näiteid on üha rohkem. Tore on, kui need tooted, mida peetakse mõne väljama analoogi siinseks väljaandeks tõepoolest ka vastavad sellele siis ootusele, et kui sa selle pakki lahti teed, siis seal sees tõesti on Ancien Tom või mõni muu juust, mis sildi järgi on. Päris alati see nii ei ole, aga üha rohkem siiski on. See on väga tubli. Kui ma võrdlen tänast valikut poes, kas või ajaga aastal 2004, kui mina Eestist lahkusin, siis on edasimineks silmaga näha ja keelega tunda ka. Vaat nii, oma konkurentsipositsiooni ja kodutarbija eelistust saavadki meie toiduainete tootjad ära kasutada 2 viisil. Esiteks oma sortimenti arendades, millest ma just rääkisin, ja teiseks aktiivsema tegevusega uutele turgudele minekul, nende tundma õppimisel ja kontaktide leidmisel. Eesti toiduainete eksport on meie Euroopa Liitu kuulumise aastatel kasvanud 3 korda, aga see ei ole kindlasti kasvupiir, sest meie toiduained on väga kvaliteetsed. Meil on tootmispotentsiaali, ja meie toiduainete tööstus saab saada seada endale ambitsioonika ülesande ning kasutada ära meie tugevusi, et vähendada oluliselt praegust toiduainete ekspordi ja impordi 200 miljoni euro suurust negatiivset saldot. Kodumaise toidu eelistamine on meile
tegelikult midagi väga loomulikku. Ja tegelikult loomulikult on see nii ka teiste rahvaste puhul. Nii et teatud mimikri pääsemaks mujale turgudele, sarnanemaks teiste riikide ja rahvaste eelistustega on paratamatult vajalik. Siin on meil veel päris palju õppida. Loomulikult, kodumaine toode on alati värskem ja maitse on harjumuspärasem. Ja oluline siin Eestis sees on rõhutada ka seda, et ökoloogiline transpordialajälg on palju väiksem ja nii edasi. Tegelikult see ei ole kogu seletus, miks eestlased näiteks eelistavad Eesti toitu. Eesti toiduained nimelt ongi väga head. Eestlased, kes elavad mujal, veavad siit kohvitäite kaupa tooteid mujale kaasa. Ja need ei ole üldse ainult kilud ja must leib, musta leib oskab lõppude lõpuks iga eestlane ise teha. Need on tooted, mille maitse on puhta kui mujal. Need on tooted, mis suudavad hinna poolest peaaegu, aga mitte päris konkureerida välismaiste analoogidega, aga on välismaistest analoogidest enamasti palju naturaalsema maitsega. Ma arvan, et põhjamaine ja puhas, see ongi see, kuidas me saame oma toitu müüa Eestist kaugel. Kodumaine ja puhas on see, mida me saame öelda oma inimestele siin. Ja me peame veelgi enam õpetama inimesi lugema seda, mis on kirjutatud pakenditele. Suhkrusisaldust oskab juba igaüks otsida, aga seda, kas jogurt on ikkagi jogurt või on see pulber ja rasvaine, seda veel kõik ei oska. Jõudu teile selles selgitustöös ja hea isu kahtlemata meile kõigile. Enne tiitli kätte andmiseks Eesti Vabariigi presidendi proua Kersti Kaljulaidi. Palun, sest ega meie ei saa ju jätta üksi siia kõige paremaid tiitlid kätte anna. Eesti parim toiduaine 2017. Omavahel öeldes oli väga raske kirjeldust teha. Toodet iseloomustab. Toode on valmistatud täitsa kohalikust ja väga hoolikalt valitud toorainest. Tootja juhindub oma tegevusest toiduohutuse juhtimissüsteemi nõuetest ning järgib kõiki toiduohutusega seotud õigus- ja haldusnormide nõudeid tagades toiduohutuse kogu protsessi ulatusest, hõlmates toorainet, tootmist, pakendamist, märgistamist ja kõike muud kuni tarneahela lõpuni. Toodet säilitatakse temperatuuril +2 kuni +8. Energiasisaldus 100 grammis on 1461 kilojouli ehk 352 kilokalorit. No, ikka veel ei tule või, esindaja? Okei, annan veel vihjeid. Toodet müüdi 2016 aasta novembris 3322 kilogrammi. Tootja omab Tetnorske Veritas juhtimissüsteemi sertifikaati FCC FSSC 22000, mis koosneb ISO 22000 ja ISO Murdees 22002 lõige 1 standarditest. Uvitav, selline uvitav sertifikaati ikka kedagi ei tule. Toode on kinnise tekstuuriga. Vana kouda tüüpi ja rasvakuina ajast 48%. Eesti kohdi toiduaine 2017. Olud Saare juust, Saarema pirakosti, Saksa siitsid. Palju õnne! Ja autasustame ka juba 8. aastat Toiduliidu parimaid eksportööre. Toiduainetööstuse eksport oli kiirstatistika järgi 2016. aastal 460 miljonit euri, mis on 8% väiksem kui 2015. aastal. Põhiturud, ikkagi naaberturud, Soome, Läti, Leedu, Venemaa, Rootsi, kuid statistika järgi võib Eesti tooteid leida pea 90 erinevas sihtriigis ja meil on põhjus selle üle väga-väga palju uhked olla. Diplomid annavad üle president Kersti Kaljulaid, minister Tarmo Tamm ning Toiduliidu volikogu esimees härra Veljo Üpits. Ja lubage välja kuulutada seekordset diplomi saadevat Toiduliidu parim eksportöör auhinnad. Suurima ekspordi käibega Toiduliidu ettevõtte 2016 Scanala Baltic aktsiaselts. Palun,
diplomile esindaja järele tulla. Andeks, sest me nägime väga kenasti nimekirja järgi, et inimesed on olemas täna hommikul. Mina isiklikult neid ka tervitasin ja mul on väga kahju, et neid praegu saalis ei ole. Tavakaaluga kogukäibes Toiduliidu ettevõtte 2016, Scanola Baltic aktsiaselts, ekspordi osakaal 43,3% kogukäibest. Palju õnne! Ettepanek. Teeme väga lihtsalt. Meil on Toiduliidus juhtkogu ja ma palun juhtkogu liige Tasso Lankotsa võtta vastu Scanola diplomid. Et kui see juba kord on nii läinud, siis nii ongi. Palju õnne! Palju õnne, Scanola! Rahalises väärindus ekspordi käibe kasvuga Toiduliidu ettevõtte 2016 väga hea meel välja kuulutada suurima ekspordi müügi osakaalu kasvuga kogukäibes Toiduliidu ettevõtte 2016 ja selleks on Saku õlletehase aktsiaselts osakaalu kasv 114%. Aga kõik läks hästi. Palju õnne, Saku. Aitäh. Nii, tänan autasustajad. Aitäh ja Vabariigi presidendi kantseleis on täna jälle hea päev. Korval nii nagu igakord, kui me teie ettevõtetes külas käime ja midagi kaasa pandud. Aitäh.